Den CAFT su conseho di 24 di november ultimo, CAFT a pidi gobierno pa asina ora nan por bay raporta tur kwartaal, den locual nos ta yama uitvoeringsrapportage, e URK, pa asina ora nan gobierno haya raporta ariba e cobransa akinan. Dus con ta cobrando back e suma aki di 72.9%, perdon, miyon. Y tambe nan a pidi gobierno pa integra esaki den administracion di pais Aruba. Dus cu otro palabra, nan a pidi gobierno pa asina ora nan laga e placa aki una bes cu wordo cobra, pa e placa aki drenta den locual ta caha di gobierno. Y esaki cu e meta pa, entre otro, pa baha e deficit di pais Aruba. No solamente dia 24 di november, pero recientemente, dia 29 di november tambe, CAFT a manda atrobe un conseho pa gobierno, den caso aki den un conseho ariba locual ta e concepto pa presupuesto 2022. CAFT a manda den conseho aki tambe el a para keto, na locual ta e punto aki di cobransa back di subsidio di salario, caminda cu el a bisa, el a duna nos como conseho pa traha un areglo di pago pa esnan cu mester debolbe e subsidio di salario y tambe pa caba di ehecuta e control di aña 2021. So awor aki na 2022 ta cla, 2021 ta locual nan ta trahando riba dje awor aki nan, e control, y el a pidi ora nan pa prome cu 1 di april 2022 nos tin esaki cla. Y por ultimo, nan a pidi ora nan pa hinca e suma cu wordo cobra pa esaki por yega den caha di gobierno y pa haci esaki via di un cambio di presupuesto 2022. Dus cu otro palabra, awor aki nan ya caba presupuesto 22 a bay su camino, el a caba di haya su conseho di CAFT. Awor aki nan Raad van Advies tin cu tuma su tempo pa duna su conseho, pa gobierno haye haci cambio nan necesario y despues e ora nan pa e bay Parlamento di Aruba pa su tratamento. Pues aki nan boso ta wak, dus sigur e cobransa aki, manera indica, e ta bira necesario, ta algo cu sigur ta CAFT a trece dilanti caba. Dus awor cu nan a traha riba dje, e ley di locual ta subsidio di salario a wordo legalisa, den esaki tambe e ora e nan SVB ta haya apoderacion legal necesario pa por hasi e cobransa nan aki nan. E cobransa nan ta wordo hasi, pero teniendo cuenta tambe cu capacidad cu e compania nan tin pa por hasi e pago nan y e placa nan cu bini aki nan tin cu wordo raporta cada kwartaal pa gobierno di Aruba y tambe wordo hinca den locual ta den caha di gobierno pa por baha e deficit sigur pa locual ta bira e presupuesto 2022.